Qhia kom tseeb na, koj qhia tsis tseeb kuv xyuas qws rau koj na na. Thov koj txhob tua, kuv mam qhia, wb pw tsib zaug ua ke os. Koj niam, koj sim saib xov tooj li koj xwb, hnub no puas luaj teb lawm tsis luaj na? Luaj mas. Luaj no ces npaj cia hnub no kuv nrog koj lub hnub saib kuv sim mus hauj lwm xwb na. Tsis zoo mus li, koj txiv, kuv twb ua yuav tag tshuav tsag xwb kuv mam mus kuv puas. Es koj nyob twj ua tsev tau tsev kuv mam mus kuv puas. Tus poj niam ntawm no tiag, teb twb ua yuav tas yuav tas no ua cas tseem fab hnyo ne. Ub, ntev kawg kuv tsis tuaj txhov teb ntawm no lawm. Muab ke mas, hnub no yuav tau ib thauv dej thiab mus nyob ntawm tsev phooj ntawd tos ib ntsis, nws ua teb los txog kom nws ceeb ib plhaw rau kuv seb. Ub, ua cas lub phooj ntawm no yuav muaj puas nroj cuav tsis saum no thiab? Ab, puas yog muaj leej twg tuaj ua tsis saum no ne? Ua cas ib co nroj ntsuab ib co nroj qhuav thiab? Zaum ntawm no tos ib ntsis poj niam los txog mam nug sob. Paj, cas kuv twb nrog koj ua nej thaj teb no ntev ntev lawm cas tsis pom koj niam koj txiv tuaj nrog koj ua na? Twb yog kuv niam lawv tsis khoom xwb os. Paj, wb xib sib tham ntev lawm, yog koj niam koj txiv pub wb sib yuav yog? Kuv niam lawv yeej pub mas. Paj, yog koj niam lawv pub sib yuav mas nej yuav teb ntawm no mas kuv ua tag nrho mas kuv tsis pub koj niam thiab koj txiv lawv chwv txog ib tug nroj tiag, koj puas paub tias nyob tom tsev na, peb cov teb na, kuv niam thiab kuv txiv twb tsis los chwv txog ib tug nroj na, lawv ntxuav taws dawb dawb pw saum txaj xwb na. Li thiab? Yog mas. Cas los twb tav su ces wb mus noj su xwb yog? Ua li. Ab, cas tus poj niam no tam no twb tav su nroos cas tsis pom los ne, xyov yog ua nram qab teb sis saum qaum teb ne. Ui, los txog pem sub, ua cas muaj ib rab nrog ua ke thiab ne. Nyob tsev no tom sob. Tus ntawm koj yog leej twg? Yog dab laug xwb os. Yog txiv, Maiv yog kuv tus hluas nkauj os. Ua, Maiv yog koj tus hluas nkauj los? Yog los mas, Maiv yog kuv tus hluas nkauj os. Maiv neb sib paub tau hov ntev lawm? Maiv wb twb sib paub tau ob thiv lawm, puas tas Maiv wb qoob pem, Maiv wb tseem tham tias saib nej cov laus pub Maiv wb sib yuav na has. Koj puas paub Maiv yog leej twg? Yog txiv, koj hais li koj yog li cas na, Maiv twb yog koj tus ntxhais ne. Koj ntsia kuv ntsej muag ntawm no ntxim muaj ib tus ntxhais luaj li heev los? Koj puas paub tias Maiv yog kuv poj niam na? Maiv, ua cas koj dag kuv no? Neb ob niag ntsej muag dev ntawm neb, kis caug ntawm neb rau kuv seb. Maiv, koj sim qhia los sob, neb sib paub ob thiv neb pw ua ke tsawg zaug lawm? Wb tsis tau los pw ua ke li os koj txiv. Tsis tau los pw ua ke? Ua li cas tej nroj ne, ib co tag kis no nyuam txiav ib co twb li txiav los ob peb hnub lawm. Koj qhia kom tseeb na, koj qhia tsis tseeb kuv xyuas qws na na. Tsawg zaus? Ib zaug xwb os koj txiv. Ib zaug? Yawm hluas, neb tsawg zaus lawm? Qhia kom tseeb na, koj qhia tsis tseeb kuv xyuas qws rau koj na na. Thov koj txhob tua, kuv mam qhia, wb pw tsib zaug ua ke os. Koj txhob tua. Tsib zaug? Neb nrog kuv thiab peb nram zos peb mam tham seb.